Hothaí na faragaí sefra timpeall ar gásta, pobáil iascaireachta ar feann an lúnta. Ach tá imní ar iascairí faoin taithí. Tá tionscal an ngluachas. Tá imní mhór ar na hiascairí bhfuil fanta, ceachí bhfuil rudaí gail. Creideann siad go bhfuil a slí bheatha faoi mhagairt mór. Tan witire taitan na cinnéthe tá sé do bhád de hiúil bhain daine a talú. Mana bhé siad a géisteacht ní bhé airneall iascaireachta an seo ar an Éirinn, tíomhastíochta chuig bliain. Iniúchadh na Bhreatimeachta tá cúrsaí níos measa. Garú quótaí agus tá brabúis íslíthe. Agus tá tacran faoi cé leis an charraigh seo san Atlanta, rockáil tagtha chun solis a réis. Tá na báid albadig I gíoscailt a nád san a thógad an iascaigh agus penny cahasú fanach de go baine. Deir éiscirí na Éirinn gur ibriú iad mar chuid den waragú tradala idir an réachtaontaithe agus an taontas orpach in ndiaidh Bhreatimeachta. Tá mé gola isrú an bhfuil éiscirí na Éirinn a lár ggéir chéime a tag bagairts iad a scris.